No hnub no peb pab kwv tij txiv tub tab tom sawv kev tuaj mus noj ntses rau pem Nab Nib no na. Cov no yog cov nplog uas tuaj nyob cuab ntses muag. Los pem hauv los. Tab tom pab tsi a? Tab tom mus noj ntses. Los. Mus noj ntses, yog tias xaj pem hauv roob hauv hav, yog dej tiag tej me xyoob me ntoo tub qab tiag tiag lawm. Tuaj thiaj noj mus hauv lawm. Leej twg xom cai nrog peb noj ntses keem lauj, ntses pub ncaug, daj tav, tej me pam mooj pam cas. Xom cai no ces tej me ntses quav iab. Xom cai no tiv tos peb pab pawg no na, coj nej tuaj noj tau. Haus ntses na, laiv ntau tiag li na kwv tij na, mag tshaj plaws na. Mus pem no, koj nqa los pem no mas. Txhob rov qab los loo dim tas lawm no. Xav noj ntses qab tshaj plaws, lawv peb qab tuaj pem hav zoov na. Hnub no peb tuaj noj ntses qab tiag tiag. Lawv tias pam mooj pam cas ces ntses quav iab quav qaub ces cov no ntag na. Tshaj plaws na. Yog no yog noj tus loj tshaj plaws peb ntag yog no. Qab tiag tiag. Lawv qab tuaj tam sim no tseem muaj sij hawm rau nej na. Tej dej luaj li no xwb, twb yog los tsis tau so quav tab sis ntses loj kawg. Dej me ntses loj na, niaj hnub no thiaj yog tiag tiag os. Yog no khwv kawg kiag thiab yog no. Yog no tab tom yuav txua diav thiab txua khob peb haus cawv. Tiam no tseem mus tho plawv kav thawj los peb ntxuag nqaij ntses thiab. Rau peb noj su na, tam sim no na, tab tom npaj zaub mos mos rau no, noj su na, zaub nqaij tiav tag ntag na. No cov phooj ywg, peb txoj kev cia siab, kev tsham zoo tsham tsuag, kev noj ntses. No yog ntses dab tsi yog los? Pam mooj thiab daj tav thiab ntses quav iab thiab. Pluag no ces pluag uas cia siab tuaj ha. Qab tiag tiag. Peb tsis nqa diav tuaj, peb cov diav. Cov no cov uas peb tuaj yuav teb chaws no. Qab tiag tiag. Nrog peb noj ua ke nej.